Hey, salam alaikum. Bon, un petit rappel que je donne la dernière fois. Tout d'abord, donner le déplacement à la forme, c'est-à-dire, on va voir l'exemple concret, c'est-à-dire qu'il faut se déplacer la forme تاعنا parce que نحينا على les bordures ودرنا تاني في المنيو بوست كيفاش comment يعني repositionner هاد la fenêtre. Ensuite, on a fait تاني comment كيفاش جبنا le fichier texte, on a جبنا les items هادوك حطيناهم في هاد la liste et on a fait تاني comment initialiser le jeu. يعني حنايا مع الاول on a initialisé le jeu تاعنا بهادو on a vidé كامل les cases etc. هذه هي c'est tout ce qu'on a fait في la vidéo précédente. Donc واش راح نديرو on va commencer avec le jeu. Bon, il y a donc لازم نشوفوا le jeu تاعنا. On va démarrer من هنايا ومن بعد هاد لا بارتي هادي كيف تفهمنا حتنحى. اوكي alors هنا c'est ligne. On va choisir notre mot balle. Voilà, balle. Au moment هنا كي نكليكي E, normalement c'est bon, هذا يسرا figé, il va passer la case suivante هكذا. ومن بعد normalement هنا كي نكتب 2 normalement ما يكتبش ولا 5 ولا peu importe. Normalement ماشي normalement on va limiter يعني l'écriture برك les lettres نحيو le numérique ولي سامبول etc. خليو غير من ال زد. صادير هنا دوكا هنا كي نكتبو il va passer l'étape ومن بعد هنا هكذا ومن بعد il va passer لهادي هكذا ومن بعد جوست نكتبو هنا لا lettre نكتبو لا lettre في هاد لا 5e case. C'est que هو راح يكالكولي il va faire des calculs, il va vérifier est-ce que هاد les 5 lettres correspondent aux les 5 caractères plutôt correspondent à la lettre correspond au mot هكذا. راح نبداو دوكا واذا ça correspond pas on va faire d'autres calculs. est-ce que هادي نديروها بالجون elle est mal placée ou bien rouge هذاك le caractère n'existe pas في le mot هذاك. ok allez on va commencer. Bon, tout d'abord c'est que chaque edit راح يكون عنده فيه on va utiliser dans chaque edit trois événements dans chaque edit. d'accord. c'est حطول الحاله. bon انا je vais faire je vais faire les exemples حتى لهنايا. اوكي ومن بعد نخليكم تكملوا كامل هادو وحدكم وكملوا كامل عليك حتى لهنايا وفي لا بروشين فيديو ان شاء الله راح نفينيو لابليكاسيون ونشوفوا واش مشى واش ما مشاش. et à la fin تاع هاد لو تي بي راح تصيبوا le projet complet في الجيت هاب. نخليكم ليان dans la dernière vidéo تاع هاد التي بي. اوكي alors نبداو s'il vous plaît. اذا كنتو تشوفوا مو بلي طاري لقيتو بلي كاينه لا فيديو الاخرى essayez au maximum تخدموا وحدكم parce que ça va vraiment vous aider كي تخدموا وحدكم وهذه ما تريشيوش. je vous déconseille. essayez حاجه يعني c'est simple فو برك تفهموا. j'espère que راكم تفهموا معايا. alors concentrez هذا معك. alors نبداو في هذا البروميير le deuxième edit. c'est que هذا alors يبعثنا directement le deuxième. donc le deuxième on va faire trois vérifications. le deuxième on va faire en key down. en key down هذا واش راح نديرو. bon tout d'abord je vais faire genre je vais نرتبوا الحاله. اوكي نقولوا هذا edit 2 هكذا ومن بعد les edit 2 كامل يجوا هنا ومن بعد هنا باغ اكزومبل هكذا كي نكملوا مع edit 2 نديروا edit 3 باسكو فريمون حيكون الكود يعني طويل. كان لي ميثود بلي اوبتيمال مي حنا لازم نتعلموه هكا. داكوغ تعلموه هكذا باش تعرفوا ديروا لا جيستيون يعني بيان. tout d'abord دوكا اون كي داون هنا نستعملوا ليفينمون هذا اون كي داون في 2 وفي 3 وفي 4 وفي 5 كامل يعني في كامل لي زيديت. pourquoi c'est que pour éviter كيما كتبنا من قبل لي نيميرو. d'accord donc on va tout simplement يعني
on va tout simplement éliminer هادوك les chiffres, les symboles, etc. Donc on va له هنايا if نقولوا له هنا if not, voilà, tout simple, نديرها c'est simple. نقولوا له if not k, c'est-à-dire si لا qu'est-ce qu'il a زعما واش كليكا في الكلافي ولا ما كانش في بين A و Z ماجيسكول et A et Z minuscule, qu'est-ce qu'il va faire? Il va le K هذاك راح يبدل له لا فالور تاعي يرجعها ديال زيرو. ديال زيرو في الدلفيك شغل ما كتبت والو، شغل طا ريان اكري. داكور، هادي هي اون فا ايسيي. درناها في الدوا. attendez, ça marchera pas comme ça. Ce qu'on va faire, هاد ليرور اللي طحت فيها سي كنديرو هكذا else. في الدان on va rien faire. في else on va tout faire. Attends, word char, what's happen, wait a minute. Ok press je pense. Ouais désolé ماشي في اوكي دون فوالا في الاونكي بريس. فوالا يعني تعلمت معكم في الاونكي باسكو علاه في الاونكي بريس الكي تاعنا سي اون شار اون شين دو كاركتر او شار وان شار صافي دير كاركتر. وهنا اون كي سي وورد. اون كي دون سي فريمون كوم وورد. علاش قادر انت تخلي يدك عبزه و سي با صادي راح تكليكي بليزيور كاركتر اون ميم طون. فوالا صادي هنا نحي هادي نقول له اف نوت لا ميم شوز. اذا كان واش كليكا ما راهوش داخل هاد لي زانترفال هادوما il va tout simplement ignorer هذيك la clé. On va essayer. What's happen again? So نرجع كما كانت. سي هاد لي زيرور طحت فيهم راني نعاود لهم سي با بوركوا. صح je vais faire comme ça. Je vais essayer d'écrire des numéros, ça marche pas. Mais لو كان نكتب ان كاركتر ça marche. كان هنا نجي نكتب ان نيميرو ça marche باسكو علاه ما درناش لو كونترول على لي زيدي، درنا غير على هذا كون نسي نبدل ça marche pas. C'est bon. Alors هذه هي لاستيس، سي كو تفيريفيو اسكو واش كليك السيد اسكو سي ان كاركتر. اذا سي ان كاركتر alors tout bien normal ça passe. Sinon le caractère راحين on va l'ignorer avec le dièse 0. هذه bon c'est bon. كملنا كما يقولوا on a fini avec la vérification. Donc le deuxième événement اللي هو comment dirais-je اللي هو on change. le on change تاع هاد نحطوها شي تحت نحطوها هنا. voilà le on change تاع le edit. c'est quoi le on change? c'est-à-dire quand هاد l'edit تبدلت حاجه فيه، تبدلنا كاركتر فيه ولا انا افاسي ولا انا اجوتي peu importe. هكذا حنا واش نديرو هنايا كي يكون اون تشينج تاعو نقولوا له هنا بون نقولوا له if on va faire comme ça le if statement هكذا نقولوا له if length تاع attendez if le length تاع edit 2 points compte attendez normalement compte ou length. attendez j'ai oublié sorry point text le length ok point text tu vois non j'oublie. اذا كان égal à 1 واش راح نديرو؟ اذا كان لا طاي تاعو اسمه تاع تاع هاد لو ايديت هذا égal à 1 c'est-à-dire فيه un seul caractère. qu'est-ce qu'on va faire? tout d'abord نرجع en mode voilà moi parce que هادو كتبتهم انا غير نعاود لهم. tout d'abord نرجع en mode read only. ensuite هذاك le c le c c'est une variable اللي شفناها في la vidéo précédente.
c'est-à-dire le C هو لو مو اللي رانا نكتبوه فيه حنايا. فوالا لو سي كي نديرو لينيسياليزاسيون قلنا باللي لو سي راهو خدا اون كوبي تاع لو فري مو ا تروفي دا لو بروميير كاركتير باسكو قلنا لو بروميير كاركتير نمدوه بور بيان سور باش نعاونوه باش يجيب لو مو. ومن بعد on va faire le set focus على فوالا باش ما نضيعوش الوقت باسكو لا فيديو حطول هكذا. on va faire نرجعوا ل edit 2 en mode read only, c'est-à-dire le edit 2 راح ياخد on peut pas changer la valeur هذيك au plus tard. Ensuite qu'est-ce qu'on va faire, c'est-à-dire on va هذاك le C راح نمدوا له la valeur تاع la première case و la deuxième case. مازال هاد لي كاز هادو من بعد نشوفوهم دو سويت كي نديرو لا فيريفيكاسيون تاعهم كي نديرو لو شونجمون تاعهم. دوكا بور لانستون رانا في ايديتور بوان تشانج. Voilà. Ensuite, on va faire quoi? On va faire le focus à l 3. C'est bon, on a fini avec ça. On va faire le focus à le edit suivant. C'est-à-dire, on va sauter de l'edit à l'edit. D'accord? Et ensuite, راح نكوبيو داخل لابيل 3 الكابشن هذا لهنا لتحت. علاش؟ باش نشوفوا اسكو فريمون راهو كوبي اي ما كاش مشكل في لي بروسيدور. هذه هي. اي لو تروازيام تاني سي كو ما نخلوهش. علاش نديرو اون اوتر علاش on va utiliser un autre événement, c'est on enter qui يدخل داخل هذيك لا comment dirais-je qui يدخل داخل la fonction هذيك. c'est qu'on va faire تاني vérification parce que قادر يخرج ومن بعد يعاود يدخل داخل edit هذا. qu'est-ce qu'il va faire? il va ajouter du texte ou je sais pas راح تخسر لنا. alors حنا on va limiter ça. كي يدخل اذا شفناه باللي دخل وهذاك لو كاركتر ديجا معمر alors نخرجو ديريكتومون نصوتيو ديريكتومون on va faire un saut le 3. d'accord, on va faire un saut le 3 كي تكون une seule ligne في واحد سموت. on va passer begin then خليو برك هكذا. on va essayer le programme تاعنا. on va هنا نمشي هكذا. on va voilà je vais faire un R. voilà شوفوا il a sauté la troisième case. هنا كتبنا LR parce que le premier le C هنا la variable C وهذه la variable M. هذه la variable C مع الديبي تاع l'initialisation مدينا لها البروميير كاركتير اللي هو تاع لو فري مو L. بعد حنا كتبنا R. alors le R هذاك اوليك هنا او زادو داخل لاشان هذه. علاش درنا له انتر هذا؟ لو انتر هذاك فاي شوف لو كان نجي هنا نكتب نحط هنا الكيرسور وكان نجي نكتب هنا شوف بعد نديريكتومون لهنا باسكو علاه راح ندخل لا كونديسيون هذيك. لا كونديسيون هذه واش تقول له اذا كان لا طاي تاع الايديت 2 ايكال 1 ابعثوا ل 3 هكذا. ومن بعد حنا شاك فوا نقولوا له 3 اذا كانت 1 ابعثوا ل 4. شغل من بعد يروح يعاود يولي في لا ميم بوزيسيون. داكور هذا هو لو برينسيپ تاع لو موتوس. دوكا لا فيريفيكاسيون elle va se faire لهنا مازال ما لحقناش. on va faire la deuxième la troisième la quatrième. ومن بعد on va نشدو هذيك لا فاريابل سي ونكومباريوها مع لا فاريابل ام. داكور كملنا دوكا مع لا فاريابل كملنا مع الايديت 2. دوكا نروحو لايديت 3. on va faire les mêmes étapes. نجيو لهنا نقولوا له اونكي بريس ماشي اونكي دون كيما غلطت قبل. on va faire ceci نحطوها هنا باش ما تخلطناش. voilà je vais copier ça. hop tes clop. on a fini avec ça. واش جينا on change. on a besoin تاني on enter. voilà les deux هذوما hop là باش ما نضيعوش الوقت. je vais
encore expliquer je vais expliquer une autre fois parce que normalement c'est clair inchallah. Donc هنايا اذا كان le edit 3 parce qu'on a vérifié في on 3 في edit 3 on change تاعو اذا كان 3 égal à 1 واش يدير l'edit 3 راح يولي redondé d'accord. la variable c هي le mot اللي رانا نعمرو فيه حنايا بالعقل c'est que راح يشد le premier caractère juste parce que toujours le premier caractère راح نمدوه راح يزيد له le deuxième edit وراح نزيدو له حنا le troisième parce que دوكا رانا عمرنا le troisième c'est bon. ومن بعد حنا رانا في troisième on va passer le focus le quatrième edit et on va هنا c'est pour l'affichage c'est tout. Pour هادية voilà pour le enter هاديك pour éviter que يكونوا des modifications plus tard راح نديرو 3 اذا كان في 3 راح نبعثوه le 4 d'accord. donc رانا في le quatrième edit je vais faire la même chose rapidement je vais faire appel aux trois événements directement. je vais copier les trois événements comme ça et leur créer هكذا باش يكون الكود تاعكم اوردوني باش تعرفوا اون فوا تكون لينير تعرفوا وين تموديفيو c'est propre. Voilà. La première des choses qu'on va faire la vérification dans le clavier. Une fois fait, on va vérifier le on change نديرو كما نقولوا on va نديرو له access voilà هكذا نقولوا له ما تقدرش تدخل فوق un caractère voilà. c'est-à-dire كي يدخل le premier caractère c'est bon نحبسوه on va faire les calculs تاعنا et on passe هنا puisque رانا في quatrième edit alors on va sommer ماشي on va sommer on va concaténer voilà on va concaténer premier caractère juste bah, le deuxième edit, troisième edit et le quatrième edit et on va passer au cinquième edit, on va sommer le reste. Et pour la procédure edit 4 enter on va قولوا là كانت la taille le edit 4 égale à 1 mais on va rien faire, on va directement passer au cinquième edit d'accord. donc là on va faire je vois est-ce que ça marche. On va démarrer un nouveau jeu aigle je vais faire aigle voyez quand j'ai là يبعثني direct le troisième quand j'ai là non شوفوا الكورسور راهو هنايا quand j'ai la deuxième تلقاوها directement في la dernière علاش parce que في الدوزيام يبعثوا التروازيام كي يلقاه لا طاي ايغال 1 يبعثوا الكاتيام et ainsi de suite حتى يلحق لا سانكيام puisque ما عندهاش vérification. pour l'instant ça marche. alors on va continuer avec le cinquième edit. on press on change et on enter. on a besoin de ces trois procédures voilà. edit 5. Première des choses, on va faire le contrôle de saisie. Voilà. La deuxième des choses, on va dérouler قبل enter parce que la vérification راح تكون on change. هنا نقولوا له بلي إذا كان edit 5 égale à 1 on va passer directement au edit 7. علاش edit 7 علاش ماشي edit 6 parce que edit 7 tout simplement parce que كما يقولوا comment dirais-je le edit 6 راح يكون فيه le mot juste parce que كي يكون ما يجيبش la première ligne راح تحبط يحبطوا غير les mots juste par exemple les جاب كما on va faire ça joli. Par exemple, je vais faire Z
Y I O. صادير هاد لا لين هادي ما جابهاش بصح واش جاب جوست لو اي هذا جابو جوست صادير لو جي هذا راح يحبط لو اي هذا راح يحبط اون فير صادير لا كاز هادي ولا كاز هذا حتكون اون فير وي الو لا كاز هادي تاع هاد لا لين هادي توجور ما نقدروش نتوشيوها اون بو با لا توشي باسكو لو جي هذا توجور راهو جوست هو صافي يحبط برك اوكي الو بون بونس راح نكملو برك هادية et on va passer à la vidéo précédente vidéo prochaine ان شاء الله واش خصنا puisqu'on a démarré cinquième on change voilà في on change on va faire نقولولو اذا كانت لا طاي تاعو 1 وي داكور متنساوش هنا كاين اون فيريفيكاسيون كي باس فيها إلا كانت لا طاي تاع 5 1 راح يولي ريد اونلي جو سوي داكور راح لا طاي تاع le mot راح يتكونكاتينا avec le cinquième pour constituer un mot on va pas faire le set focus sur le set et le label on va faire le label pour affichage et هنا راح تجي لا فونكسيون تاع لا فيريفيكاسيون vérification هنا je vais arrêter la vidéo ديال هنايا parce que j'aime pas dépasser les 20 minutes. Non, on est à 22. نتلاقى في la prochaine vidéo ان شاء الله.